Rei! Jimmy! Fe ddaw'r 100 o aelodau cylch judo Celtaidd Cymru yma yn eu tro i'r ysgoldy Aberaman ger Aberdâr. A hynny ar 5 noson o'r wythnos, i daflu eu hunain a'u partneriaid mewn sawl dilla modd hyd y llawr. Ond rhaid peidio cellwer gormod gyda'r bobl yma, gan mai hyfforddiant mewn amddiffyn eu hunain ydy gwreiddyn ydy fyrwch. Mr Ray Griffiths sefydlodd y cylch wedi iddo weld judo, aikido, karate a kendo yn cael ei ymarfer yng ngwledydd y Dwyrain, yn tai yn y fyddin yng Nghorea. A fo ydy'r hyfforddwr rwan. Mae o yn beth maen nhw'n alw yn bedwerydd dan belt ddu judo, a hefyd belt ddu mewn aikido. Dipyn o gamp ynde. Cymerodd Mrs Griffiths diddordeb yn y pwnc hefyd, a hi sydd bellach yn gofalu am y grŵp yn y ganolfan. Dyma'r aelodau wedi ymgartrefu ers 4 blynedd. Ac i'w gadw yn gonsern teuluol, mae Marc y mab a Linda'r ferch wedi trwytho yn y grefft o judo a aikido hefyd. Asgwn cefn y ganolfan a'r person fi'n gyfrifol am droi ysgoldy Siloa yn ganolfan i'r cylch ydy Gwnito Capel Siloa, y parchedig gan Eirin Roberts. Mae o hyd yn hyn yn digon bodlon annog a gwylio'r criw yn ymarfer ag ymlacio. 4 celfyddyd sy'n cael ei dysgu yma: judo, aikido, karate a kendo. Ond aikido di'r un sy'n tycio ore. Dechreuwyd ganrifoedd yn ôl gan fynech o zen. Unrhyw un oedd yn ymosod ar y mynech roedd yn nhw'n ei lluchio heb ei brifo neu anafu, ond fel na ddeiant yn ôl. Ffurf arbennig ar hunan amddiffyn, ac yma maen nhw'n dechrau'n ifanc iawn. Wel, Marc, mae gen ti felt di yn judo ac un brown yn nesa at y di mewn aikido. Pryd dechreuas di? Ches i pan o'n i'n 3 mlwydd oed, hynny yw rhyw 30 mlynedd. Wedi bod yn practiso pob nos ers hynny. Pa mor anodd ydi o? Wel, mae'n anodd ar y ddechrau, ond wedyn mae'n dod yn mwy syml fel chi'n mynd ymlaen. Mae yna sawl gradd yn judo ag aikido. Sut mae rhywun yn datblygu o un i'r llall? Os yna rhyw examination, rhyw fath o brawf o rhyw fath? Ie, wel, mae rhaid cael prawch o. Yn judo mae rhaid ymladd, a wedyn dangos gwahanol ffurfiau o i sut i taflu pobl. Ac yn aikido mae rhaid dangos gwahanol ffurfiau o wneud y pwnc. Ond ni'n clywed ryw eiriau mawr yn cael ei defnyddio, hai a bethau fel ni. Beth mae hwnna'n olygu? Wel, mae rhaid, pryd chi'n sgrechian, mwy o cryfder pan chi'n bwrw rhywun, neu yn taflu ni rhywun, mwy o cryfder. Ryw nerth felly ydy'r gair? Ie, tu fewn. Ni'n galw fe ki yn gair Chinese. Sawl math o daflu sydd na mewn aikido? Wel, mae gwahanol ffurfiau o aikido, mae shiba, a tomiki. Ellwch chi ddangos rhai o'r symudiadau ni, Marc, please? Iawn. Okay. Dyma'r symudiad cyntaf allan o'r 4 celfyddyd. Sionage, tafliad ysgwydd. Nikio, cwlwm garddwrn. Tensionake, tafliad ymaith. Koshenage, tafliad ysgwydd arall. Yna 10 symudiad i bob un. Wel, Ian, wyt ti'n greulon fel hyn bob amser? Nagw. Ers faint wyt ti'n gwneud aikido te? O, ddim aikido, judo. Judo, sori. O, ers ddechrau'r blwyddyn. Ie, wir, wyt ti'n enjoyo? Ydw. Le gysdi'r siwt smart O, ma? mi jyst wedi brynu fe. Ie, oedd e'n ddrud iawn. 6 pint. Oedd e wir. Do. Pwy sy'n talu amdano fe? Wel, fi. Siwr bydd ni'n talu amdano fe te? O, wel, 10 o'r wythnos, ni'n meddwl am 60 o'r wythnosau. Ie, wir. Ac wyt ti'n gwneud aikido a judo am spel fawr? Ydw. Beth wyt ti'n gobeithio byddi di'n gallu gwneud pan byddi di'n ddyn, ti'n bod? O, o'n i ddim yn gallu dweud eto. Wyt ti ddim yn gallu dweud? Wyt ti'n gobeithio byddi di'n gallu gwisgo fel Mr Griffiths? Ydw.
A falle daflu fe? Ie. Beth nath i chi gymryd diddordeb mewn Aikido a Judo, Mrs Griffith? Wel, mae diddordeb mawr wedi bod gen i am blynydde mawr yn y martial arts. Dechreuais i 15 mlynedd yn ôl, ond oedd y plant y fach gen i ar y pryd a ffeilus i gadw ymlaen, ond dwi'n dechrau ail ddysgu nawr. Beth ydych chi'n gael mas yna fe? Wel, ni'n dod lawr i trial cadw'n iach a fod mwy ystwyth, chi'n bod? Ni'n cael cwrdd bob nos. Wel, mae'ch teulu chi gyd wrthi gyda Aikido a Judo. Da chi'n am gydamu adra hefyd? O na, dim gartre. Na, ni war y teg. Dim ond y tafod gytre? Ie. Wel, gadewch i ni weld sut ydych chi'n trin eich gŵr te. Reit. Ti'n bod, Mark, dwi'n byw yng Nghaerdydd, dyw e ddim yn le callen oed allan yn hwyr yn y nos. A digon posib bydd rhywun yn cael ymosod arno fe. Sut byddwn ni'n gallu amddiffyn yn hun? Wel, dyma'r fath o ymwysodio cewch chi.